Dengan karunia Allah dan rahmatnya, falyafrahu. Dengan rahmat Allah maka berbahagialah. Salah satu makna daripada rahmat Allah di dalam ayat ini dikaitkan dengan surah Al-Anbiya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De nayutusuko Muhammad passangadinna untuk mancaji rahmat pammase ri sininna alangnge. Makkedai to panritata, sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala majjello'i ri engkangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam nautusu Puang Allah Ta'ala untuk idi umma'na. Jadi itu pammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta ridi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أسعد مخلوقات وعلى آله وأصحابه السادات، وبعد. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba pammase nennia apatiroang simatana pada engka siki hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, ri gau engkata pada pura sipasilennerengngi seddi pakkasiwiang marajata, iyanaritu sempajang subuh. Luar biasa keberkahan yang diberikan oleh Allah di waktu subuh itu, terkhusus lagi subuh Jumat. Seperti waktu subuh biasanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi fadilah pada toha engkae narampengengki ri lalenna haddese'na Nabitta makkada, "Man shalla subha fi jama'atin," nigi-nigi massempajang subuh nasibawai berjamaah, ini setiap subuh, "faka'annama qama al-laila kullahu," pada laona narekko massempajang penniwi siwenni makkalifu. Ya. Barakka'na berjamaah subuh. Tentu de naripahangi makkada tolau bawanna mabberjamaah subuh, aja na to massempajang wenni. Apa ko to mabberjamaah subuhna, padani narekko to massempajang penni siwenni makkalifu. Nah, tentu de nakkoro. Ya, naiyakia wedding jaji de to sempa massempajang tahajud, sempajang penni, nasaba de nayulle. Ya. Insya Allah narekko yulle muapa pole berjamaah subuh e, maka kekosongan waktu lail itu de to sempa massempajang penni nasaba matekkoki misalna, de meto naiseddingi, maka itu tertutupi dengan fadilah subuh berjamaah. Ya. Subhanallah. Ya, terkhusus lagi di waktu subuh Jumat. Ya, ada surah yang khusus dibaca. Ya, sunna ibaca surae, kemudian ri lalenna engka ayat-ayat khusus, ayat sajadah. Natuju isunnakessiki papolei iyanaritu sujud sunna, iyanaritu sujud tilawah. Ya. Ye sujud tilawah iwe wedding ripapole ri saliweng sempajang. Ya. Ketentuanna narekko ibacai iyarega iyengkalingai ibaca iyaro ayat sajadae. Jadi, ibacai iyarega iyengkalingai. Ya, sunnaki sujud. Assukkukenna appalanna sujud tilawae ri saliweng sempajang, engka jenne'ta. Nah, jadi ko to mangaji, ibacai wasjud waqtarib. Nah, iyanaro ayat sajadah maponco. Engka ko surat-surat pendek e. Sujudki, sujud tilawah. To mattakabbere, to sujud siseng, nah, ibacani bacana ero sujud e. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu, ya, dan seterusnya. Kemudian takbir, duduk, salam. Ya, itu si narekko yengkalingai nabaca tau iyaro ayat sajadae, narekko sujud i tau bacaengngi, sunna toi sujud tau mengkalingaengngi. Iyami ko de nasujud tau bacaengngi, aja na tasujud idi mengkalingaengngi. Termasuk ri lalenna sempajangnge ko pale natuju ayat sajadah, na de to nasujud imangnge. Ya. Misalna mattarawe mi tauwe tappa ibaca ayat sajadae. Ya, maseleng mi tauwe narekko tappa sujudki de to roko. Berarti wedding jaji imangnge de na nasujud tilawah nasaba, ya, akko subuh Juma'i manessai tajeng ero. Ko sempajang laing naituju ayat sajadae, iya pale ko sujud i imangnge, sunnaki sujud makmungnge, tapi ko de, ya aja tona. Ya, aja na, apalagi ko de nasujud tilawah imangnge, na idi makmungnge sujud. Yengkalingami nabaca ayat sajadae, berarti mebbuki gerakan baru. Ha. Itu. Dan ini luar biasa. Iya. Termasuk itu hal yang sangat dikesalkan iblis itu ketika kita sujud. Khususnya di sujud tilawah itu sendiri. Ya. Gora mabbetta langi iyaro iblis. Ya. Engke ana appona Adam iparentai sujud, sujui. Ya, aga ritu nialenna suruga ri Puang Allah Ta'ala. Iyatu sidi naseng isuroki sujud, fa aba, massakkaki, de to sujud, faliyannar. Nesseng alena iblis makkeda iyaro idi tawata matu ranakana Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi cemburu sitongenna setang iblis e ri tujunna barakka'na sujud tilawata. Ya. Ini keberkahan luar biasa di subuh ini. Ya, jadi subuh biasa tetap fadilahnya itu seperti salat malam penuh, terkhusus subuh Jumat itu lebih lagi fadilah yang diberikan Allah. Kemudian salawat serta salam mari senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan ini termasuk bulan cinta, ya. Bulan, ya, kita nampakkan kecintaan kita kepada Nabi. Bulan ceria, bulan bahagia. Ya, nasaba memang parentana Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Falyafrahu," maka berbahagialah. Di dalam Quran surah Yunus 58, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakan Muhammad bahwa dengan karunia Allah dan rahmatnya, "Falyafrahu," berbahagialah. Jadi, nasuroki Puang Allah Ta'ala mario marennu nasaba pabberena, pappinyamenna nennia pammasena. Ya. Akko karunia, iyarega pabberena Puang Allah Ta'ala, ya. Iyana maladde ritu iya nyameng-nyamengi makkokkoe umuru'ta. Ya. Hadisi-disingetta, itulah karunia Allah. Bahkan wassele pole ri karesota, itu adalah karunia Allah. Wija-wija nalekki Puang Allah Ta'ala, karunia Allah. Ya. Yang paling nomor satu karunia Allah menurut sebagian hamba Allah, waramparang. Iyaro kaminang matanre engke'na sesa pemahamanna rupa tauwe. Ya. Naekiya makkeda tu panritata, pada toha werekkadanna seddie to panrita, ritellai ritu Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda ternyata itu derajat nikmat Allah yang paling rendah itu adalah harta. Iya, jadi nikmat yang paling rendah derajatnya adalah harta. Yang paling tinggi itu adalah kesehatan. Iya. Sehingga narekko ri wettu ele'e, na engka mua iyanre iyaro ele'e, cukup engka bekalta untuk dimakan pada pagi hari itu, sarapan. Ya, kemudian salewangeng watakkaleta, paseddiki ri tinrota, alhamdulillah, sukkuruka Puang, tuosika pemang. Ya. Sehaki, engka tona wedding anre-anre ri ele'e. Depa namannessa makkeda engkaga iyanre tangngesso matu, engkaga iyanre wenni. Cukup sehat, bangun pagi, kemudian ada modal untuk sarapan, maka Nabitta itu seperti kita sudah menaklukkan dunia. Yappunnaini lino sitongenna. Ya. Jadi, kesehatan ini yang paling tinggi, kesehatan. Ya, kesehatan. Nikmat karunia Allah yang mulia adalah anak soleh, soleha. Dan riona Puang Allah Ta'ala, ridho Allah itu, itulah kesempurnaan daripada karunia Allah. Khusus ri tujunna pammasena Puang Allah Ta'ala. Dengan karunia Allah dan rahmatnya, falyafrahu. Dengan rahmat Allah maka berbahagialah. Salah satu makna daripada rahmat Allah di dalam ayat ini dikaitkan dengan surah Al-Anbiya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De nayutusuko Muhammad passangadinna untuk mancaji rahmat, pammase ri sininna alangnge. Makkeda to panritata, sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala majjello'i ri engkangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam nautusu Puang Allah Ta'ala untuk idi umma'na. Ya, itu pammasena Puang Allah Ta'ala, Nabitta ridi. Ya. Antara nikmat Allah dan rahmatnya, makkeda Puang Allah Ta'ala ri cappa'na aya'e, "Huwa khairum mimma yajma'un." Pammasena Puang Allah Ta'ala, engkangenna Nabitta ri pallawangetta idi umma'na, huwa khairun, itu lebih baik, mimma yajma'un, pole ri sininna aga-aga engkae ripaddappungeng. Jadi sininna waramparatta, ya, tidak ada nilainya dibandingkan dengan rahmatnya Allah, nasaba nautusu'na Nabitta untuk idi umma'na. Ya, maka pantas kalau bulan ini kita bulan penuh cinta atas bulan kelahiran Nabi, ya, dan bulan kebahagiaan. Ya. Nabi sebagai makhluk yang paling bahagia. Dalam riwayat, justru Nabitta iyanaritu asyaddul bala al-anbiya. Manusia yang paling berat ujiannya itu adalah Nabi. Magi nariasengi makhluk yang paling bahagia? Bukan berarti bahwa bahagia itu tidak ada masalah dalam hidup. Ya, jadi ku engka rumah tangga naseng, "Weh, deje to bahagia idi." Tuli engka masalah mumpu. Bukan tidak bahagia, justru hadapi masalah itu, ya, dan insya Allah di situ ada jalan kebahagiaan. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Selalu ada kemudahan. Jadi bersama kesulitan itu ada kemudahan. Bahkan napakkuli Puang Allah Ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Ya. Ritujunna ritu sussae, ya, engka ritu pappalomo-lomona Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi Nabi penuh dengan ujian, cobaan dalam hidupnya, tapi manusia yang paling bahagia, menandakan bahwa yero idi umma'na Nabitta, namu engka masalah yoloiwi, ada ujian dalam hidup ini, ujian keluarga, ujian rumah tangga, ujian pribadi, ujian pekerjaan, itu dinikmati. Ya. Ada Ibu Lurah di Watang Soreang, Parepare, nappa iye sitaung iye ilantik mancaji lurah. Pengalamanna, karena dia bebaskan masyarakat mengadu, ko engka masalah, nasuroi mengadu iyaro ibu-ibu e, wargae. Terbuka rekeng untuk saling apa, ya, ko engka masalah untuk dibicarakan. Ya, tapi iyamiro naseng, engka toro kasi ibu-ibu loi mallaporo ko Ibu Lurah, bukan masalah yang semestinya dibahas, nallaporo to, agami laporanna naseng, penre status bali bolae na iya nasinggung. Ya, jadi aja tosi na bermedia sosial ki, ma Facebook ki, WA misalna, nangka kasi tau malo atinna, wedding jaji de tattungkai, tapi akko engka werekkada aja na naifaui, na wedding tau engka tersinggung, tahan. Iya makkokkoe cedde-cedde, ya, tappa engka lalo merasa makkeda, "Iya je, iya kapang iya." Ya, jadi Nabi itu sangat menjaga perasaan orang lain. Idi ummana maderri lo yattungkai miha, singgungi, yarega peddiriwi atinna pada rupa tau. Nah, jadi dia curhat bukan hal-hal yang semestinya dicurhatkan. Ya, engka to naseng tette 2 wennie, manengka mattalipong, nasaba ero, anu, pinggir pantai, aga nattalipongeng iyaro wargae, naseng, "Ce aga cocok," naseng, "ucekengi lopikku." Ya, tapi cukup bijak bahwa ini Ibu Lurah ini mengatakan dia mengangkat satu pendapat, pendapatna atau Pangulutta Ali bin Abu Thalib, bahwa pekerjaan itu adalah wisata kita. Jadi, ko engka jama-jamatta, itulah wisatata. Engka masalah dengan keluargata, itu adalah wisata. Apa artinya wisata? Dinikmati. Dinikmati. Seakan-akan makkeda, iyaro masalah di lalenna atuo-tuongeng iye mau dinikmati. Sehingga menghadapi masalah itu kita enjoy saja. Yakin, akko mateppe muki ri Puang Allah Ta'ala, setiap masalah engka tu pappalomo-lomona Puangnge. Nah, itulah sehingga Nabi itu adalah makhluk yang paling bahagia, namuniro ri lalenna atuo-tuongenna banyak masalah yang dihadapi. Karena dengan masalah itu dia seperti berwisata, nanikmatiwi yero masalae, dan pada akhirnya yulle selesaikan seddi masalah, di situlah kebahagiaan kita. Alhamdulillah, tappa engka bantuan misalnya. Itu kita berwisata. Ya, kemudian yang paling harus kita yakinkan makkeda, magena to parellu simata bahagia mancaji umma'na Nabitta, ya, nasaba engka paddoangetta, yarega engka pakkasiwiatta idi umma'na Nabitta, degaga lalenna natolla Puang Allah Ta'ala. Tegainero parentana Puang Allah Ta'ala untuk massalawa ri Nabitta. Ya, jadi kalau bulan ini bulan Maulid, kita mencintai Nabi, banyak-banyak ki bersalawat. Apalagi hari Jumat, pamegai salawata. Santai, serius, pada narekko mabbonga-bonga mi yareka makkelo-kelo mi kutu he, tette engka appalanna yero salawat. Ya, kemarin berbincang-bincang gurutta Doktor Kiai Abdul Malik Tibe, itu ada artis di daerah Arab, Naperangkammi seddie makkunrai napoji massalawae. Ya, kalau tidak salah, Rabi'ah. Rabi'ah. Jadi ero perang-perangnge makkeda isuromi mappelleng, contoh yero seddi sosok perempuan yang kalau tidak salah Rabi'ah Al-Adawiyah, napoji massalawae. Berarti ko pelleng lo isuromi makkeda pamegai salawa'mu nasaba mucontoh yero makkunrai napojie massalawa. Namun ternyata barakka'na iyaro salawat ri Nabitta, walaupun sekedar perang, ya, dia merasa bahagia. Dan pada akhirnya justru itu menjadi pintu hidayah untuknya. Dia menjadi artis yang penuh nilai-nilai keislaman di dalam kehidupannya. Wedding jaji biasa ero, de najampangi natutu ure'na, de najilbab. Tapi dengan memerankan sosok yang suka bersalawat, maka terbuka hatinya. Nah, akhirnya menjadi muslimah yang taat kepada Allah dengan salawat. Padahal peran-peran ini. Ya, jadi itu modal kita. Yang paling kita nikmati, kita syukur, kita bahagia lagi sebagai umat Nabi Muhammad, iyaro ko engka atassalatta, ko engka dosata. De napada-pada umma laingnge makkeda, makkoe bateta toba e, nappa wedding itarima. Cukup kita istighfar, tobat, insyaallah naddampuangki Puang Allah Ta'ala. Bedanya dengan kaum Nabi Musa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idh qala Musa liqaumihi, ya qaum, innakum zalamtum anfusakum bittikhazikumul ijal fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim." Kaum Nabi Musa, narekko tassalai madosai, carana toba, faqtulu anfusakum, unoi alemu. Niga degaga dosana kue. Ko to melo toba, kalau umat Nabi Musa, kaumnya Nabi Musa, itu bunuh dirimu. Ya. Lalu kemudian ada perintah, jangan bunuh diri sendiri. Sappaki tau wedding bunoki. Sappani tau pada-pada madosa. Unoka, uno tokko. Siwettani. Tapi sebagai naluri manusia, bata-bata iyaro seddie mabbuno, bata-bata to iya seddie, de najaji. Berarti depa najaji toba'na. Sappa si tau melo toba tongeng-tongeng. Jadi perintah tobatnya adalah faqtulu anfusakum. Ya. Unoi alemu. Kita alhamdulillah, akko tassalaki. Walladzina idza fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim. Ya, ko engka tau gau bawangngi alena madosa, madoraka, cukup ingat kepada Allah, istighfar, insya Allah naddampengiki Puang Allah Ta'ala. Itu keistimewaanna umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang kalau bersalahki, khilafki, madosaki, istighfarki. Dan Nabi mencontohkan rupa tau degaga dosana, tapi dua riwayat rampi. Riwayat Bukhari Muslim, ada yang mengatakan 70 kali tobatnya, istighfarna Nabitta dalam sehari semalam. Dalam riwayat yang satu, de nakurang pole ri 100e toba'na Nabitta. Istighfarna ri siesso siwenni. De apa gaga dosana. Na idi umma'na, ya, idi'na pada rekengngi dosata. Maka dengan istighfarlah menjadi obat daripada keresahan hati kita terhadap kesalahan atau dosa yang kita lakukan. Pene makurangi dosana tauwe, pene bahagia hidupna. Ya, sehingga ko mega dosata, istighfarki. Insya Allah, ya, Allah akan berikan ketenangan. Ya, nasaba memang sipa'na iyaro dosae, ya, ma haka fi sadrik, yang menggelisahkan hati. Ko engka pura tassala, na de nengka nengngerengngi dosana, de nasedding alena sala, de nasedding alena madosa, madoraka. Tappa engka tu biasa abala pole de nissengi alena makkeda, "We, maga kaje?" Ya, jadi ko engka tu atassalang, yareka dosa, na de nasedding alena te makkeda madoraka ka, madosa ka, tajengi abala e pole, abala papatalinga. Ya, tapi semakin kita istighfar, semakin kita bertobat, ya, maka akan membahagiakan kita. Karena sifatnya dosa itu menggelisahkan hati. Menggelisahkan hati. Jadi, ko makurangi dosae, kurang kegelisahan hati, maka kita akan bahagia. Namu de gaga waramparang, namu de namega duita, narekko engka melo iyelli, na iyelli mua melliwi, bahagiaki. Jadi, de to naparellu sogiki, cukup ko engka melo yelli, tappa engka dita. Ya, mudah-mudahan insyaallah subuh berkah ini mendatangkan satu keceriaan, kebahagiaan untuk kita. Yang harus kita nikmati pertama adalah kita punya salawat, ibadah yang tidak mungkin ditolak oleh Allah. Kemudian ko engka atas salatta sebagai umat Muhammad, kita akan, ya, dengan mudah diampuni oleh Allah. Yang paling lagi adalah, ya, kebahagiaan kita itu insyaallah dalam kebenaran, dalam kebaikan. Inilah yang harus kita tanamkan, bahwa kalau kita baik, ya, de to pogau dosa, bahkan ko pale dosa kitobaki, maka di situ kebahagiaan kita. Ya, mudah-mudahan kebahagiaan di dunia insyaallah bersambung nanti di akhirat dengan nikmat janji Allah, surgana insyaallah. Saya kira cukup, dan mari kita sama-sama mendoakan almarhumah Hajah Maryam, Haji Mama, untuk mudah-mudahan diberi kelapangan oleh Allah dalam kuburnya atas donasinya, inisiasi keluarganya berdonasi untuk meniatkan pahalanya untuk almarhum. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم تقبل حسناتها وكفر سيئاتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وأدخلها الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، وبالله التوفيق والدعوة والإرشاد. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.